Ta falándose anguaño de la reforma del Estatutu d'Autonomía d'Asturies. Y ye qu'Asturies evoluciona. Yá nun ye la mesma de 1981. Asturies, agora, ye más moderna, más abierta, más feminista, más formada, más atractiva. Tien más identidá. La clas política tien que safacer a los tiempos nuevos, tien que se llibrar de los vapores de l'Asturies vieya, vezos y histories tópiques que impidieron, ente otres coses, el reconocimientu oficial que tienen otres llingües del Estáu. Es verdad, sí. L'andanciu féxonos posponer a la seronda'l Día de les Lletres d'esti añu, pero nun va ser quien a imponenos a renunciar nin un día más a lo que ye de xusticia. Detrás de les mázcares sigue habiendo una llingua reprimida. Ye la hora de ponese a trabayar por una primavera na que celebrar la oficialidá, pa que la vida n'Asturies pueda desenvolvese n'asturianu y tea reconocida la igualdá de derechos, y porque va traer riqueza, como en toles comunidaes autónomes con llingua propia. La oficialidá ye respetu, sí, pero tamién ye formación, información, entretenimientu, trabayu, ye desarrollu. Asina que reforma del Estatutu, yá, y nel artículu cuartu, oficialidá.